Labai diena, Belapis. Esame šokių kolektyvas Kojelis iš Bitrimonių miestelio, Alytaus rajono savivaldybės, Lietuvos. Rugsėjo 4 dieną Belapis miesto parke, Derliaus šventės metu bus mūsų šokėjų pasirodymas. Šoksime tiek lietuvių liaudies, tiek šiuolaikinius šokius. Tai bus mūsų pirmas koncertas pas jūs, kurio labai laukiame. Žinome, kad jūsų Derliaus šventė yra pats svarbiausias, puikiausias ir išskirtinis įvykis. Todėl labai džiaugiamės Belapis kaburnistės Betos Okolovskos kvietimu. Visus kviečiame atvykti į šventę pasižiūrėti mūsų šokų. Dzień dobry, Belapiska. Tu Zespul Gojelis z Butrimansu, samorząd rajon Alytus na Litwie. 4 września w Parku Miejskim w Belapiskie podczas dożynek gminy wystąpimy dla państwa. Zaprezentujemy państwu narodowe tance litewskie, swoją kulturę i tradycje. To będzie nasz pierwszy występ u was, którego nie możemy doczekać. Wiemy, że wasze dożynki są najważniejszym, najpiękniejszym i wyjątkowym wydarzeniem. Dlatego jesteśmy bardzo rady zaproszeniem pani burmistrz Beaty Sokolowskiej na takie ważne wydarzenie. Zapraszamy na dożynki gminy u was. Wszystkich. Do zobaczenia. Do zobaczenia!